Hallo. Dobry dzień, Laurenka. Dzień Teresa, što tak przed czulu stejesz? Wiesz, później idziemy do naszej szule Cieszyńskiego. Ja sam go nie przemyślała, że ja poprawam o Cieszyńskim wiem. To je tola jasna wiec. Każdy šuler robi wiedzieć, co byś on jara uznany serbski básnik a katolski duchowny. To ja tola też wiem. W naszej wsi są tola niektóre miejsca, na których jeho ślady widzisz. Namietuju, że my zromadnie wopytamy. Hej, to czynimy. To dobry muszę najpierw do kukoła podać. W tym domie je so Jakub Bart 20. augusta 1856 kukuje narodził. Tu je jeho kolebka stała. To však przecież więcej 150 latami. Tu na miejsce dopomina tafla na Jakuba Barta Cieszyńskiego. Tu narodzi się 20. żnieńca 1856 najsławniejszy básnik serbskiej Łużycy. Mi žiwienie by boj a beda a brojn a škit a puč by Piero. Mi žiwienie by boj a beda a brojn a škit a puč by Piero. Tule w Lipiu je so Cieszyński ustaw ukodziował. A samo basniu tu je namakał Ciszinu, kotruż lubowaše. Som zaniwa, że je się to dla sam jeno Cieszyński dał. Słuchaj raz na mały wucza z basnie Lipio. Lipio, ja jako dziecko tebie dawno znaju. Tu rajachu najręczymi sony. Te dopominienia nigdy nie roztwają. Teresa, ladaj, tyś tu widzisz tafliczku. W tym domie bydlisz Jakub Bart Cieszyński poslednie lata swojego żywienia. Tu je po takim swoje posledne żywienskie lata bydlił. A 16. oktobra 1909 zemrł. Ona droga je po nim pomianowana. Pokowany pak był we Wotrowie. Čo dlatre je se rune tukcu pokować stać. Rady dziarze się Cieszyński tu we Wotrowie Boże mszy. To namakaše kruty pocza. Nitko zrozumiał, čo dlaje ro Wotrowie.
by się zajmował počúvanie. Myślę si, że je ważne wiedzieć, što cieszyński wie, a że niesie nasza szula jeho mieno. Lada je tu i napísané. Štož chce serbstvo tváriť, tunžovať štoby, zoby serbstvo kčivo. Štož chce serbstvo tváriť, tunžovať štoby, zoby serbstvo kčivo. Teda słuchaj, dzieci spływają naszą szulską hymnu, to sobie naposkamy. To je spišné.